Dah ada baik-baik. Aku tak mau belajar. Aku dah suruh pulang saja. Woi, mangang sih kok. Cewek. Mangang je cewek, saya cewek ah. Kenapa? Kau cewek anak ada. Wah, suka. Kau goyang sama itu. Iya. Wah, terpengaruh ke sana, Pak. Apa kan tahu, Pak? Pak Kenal kan tahu kan? Pak kan tahu kan? Iya. Pak kan tahu, Pak. Pak kan tahu kan, Pak? Ondeh kapuyuk lah jembara hari kini Pak aku waang alun pulang juo sapa luyong dan caliak-caliak dari tadi ang duduk jo anak dan kini harilah larut pulau sorry luyong dari kini sugiro ang beranjak kalau indah namu kapal doang dan pijak sabak dari tadi jangkung dan lama galaga dan indah katuju punyo minang tubiawan oi kae muncul to dijago taburang sang wadangan dibuenyo bantu dulu ndak pernah mudo bini saja sagara batundo onde pak gae mangalo apa kamari indah tahu deh apa dan serang pak cewek dan apa curiga pulo dan hanya maota sajo indah aduh maresek jika apa laden bawa kalape ditambah pulo kacang abu digosuk tapi apa ini mengakasa mangecek tolong lama ngarati apa sakete aja koyo anak duraku kawaden amal lawan sajo ajo apaan aden labih tua berkoang pasti masuk neraka akhirnya pulang pulang gak jadi batamu tuh kalau pacaran tuh sampai jam 9 ini nanti bisa balik alat kalau sekolah enggak Oh, cakung, Pak. apa? Cakung apa? Cuaca mendukung, Pak. Ya kalau cakung dong angkatnya lah apa-apaan kok Pulang balik. dah bisa Mana, Pak? pulang dah ke pulang Ayo. dah pulang dah ada yang pulang Pak. ada Pak. hah? Onde kapuyuk lah jembara hari kini Pak aku waang alun pulang juo Papa luyong sadari tadi dan anak dan alah hari pulau olehnya sadari kini sugiro ambaranja kalau indah nama kapalo ang dan tidak sabak dari tadi ajang tuang dan lama galaga dan indah katuju punyo minang tubiawa oi kae muncul belum dijaga taburang sang wadangan dibuenyo bertuju ndak pernah mudo ini saja sagara batundo onde pak gae mangalo apa kamari indah tahu deh apa dan serang pak cewek dan apa curiga pulo dan hanya maota sajo indah ado maresek bukan apa lah dan bawa kalape ya maka ditambah pulo kacang abu digosuk tapi apa ini mengakasa mangece tolong lama ngarati apa sakete apa jagoyo adu gawaden yang manglawan sajo berapaan waden labih tua putuang pasti masih neraka akhirnya pulang ke bawah pulang aja deh tuh mik con mấy đồ nhỏ ở đèn là con đâm được